jienv zorngx Giduc mienh yiem Taiv deic wuov, haiz liuz fin-saeng ong nyei waac, fin-saeng ong cing ginx, mbuo nyei hnyouv yaac haiz ga'nyungc gorn nor, mangc gaax mbuo nyei hnyouv haiz kuh yiem nyei hnyouv aengx wuic nzuonx bun fin-saeng ong oc. Laaih. O, orqc, laengz zingh oc. Ka'win fin-saeng diev, laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng camv haic, dongh siev jienv maengc weic yie mbuo Iu-Mienh. Se gorngv maiv maaih orqc fin-saeng diev mbuo, maiv maaih haeng douh nor, maiv haih maaih kuv fienx taux yie mbuo Iu-Mienh fingx, taux yie mbuo Iu-Mienh mba'ndongx orqc, se laengz zingh haic. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun Ka'lawei fin-saeng diev, dongh yie mbuo hiuv nyei haiz nyei se mv gunv fin-saeng diev orqc, zueiz njiec fai souv jiez sin orqc, yangh jauv fai tauv qiex cuotv fai, fin-saeng nyei hnyouv hnamv jienv hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, jangx jienv Tin-Hungh nyei gong hnangv. Hnangv naaiv nor, hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc zoux, zuotc yie nyei nyungc zeiv, weic zuqc Baulo se zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Hnangv nor fih hnangv nyei, yie mbuo duqv buatc liuz, haiz liuz fin-saeng diev, fin-saeng diev nyei maengc, yie mbuo yaac oix zuotc fin-saeng diev nyei maengc. Yie mbuo yaac oix zuotc fin-saeng diev nyei nyungc zeiv, weic zuqc fin-saeng diev zuotc Yesu Giduc nyei nyungc zeiv. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo oix zorqv fin-saeng diev daaih hietv jienv yie mbuo mba'ziux gorn, dongh haaix zanc yie mbuo yaac oix zuotc jienv fin-saeng diev nyei nyungc zeiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv fin-saeng diev nor oc. Mv gunv zueiz njiec fai souv jiez sin, tauv qiex cuotv fai tauv qiex bieqc, yie mbuo yaac oix zuotc fin-saeng diev nyei nyungc zeiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh taux Tin-Hungh zipv yie mbuo nzuonx tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng diev camv-camv oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv nyungc nyei en zingh gengh jaaix jiex ndaangc aqv. Hnangv naaiv nor, fin-saeng diev yaac zuotc jienv Yesu nyei paaiv nyei waac, paaiv nyei lingc, oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Yie mbuo yaac oix hnangv fin-saeng diev nor zoux oc. Yie aav laai orqc, mv duqv buangh jiex fin-saeng diev, mv baac hnamv fin-saeng diev. Yie aav laai, yie oix zuotc jienv fin-saeng diev nyei nyungc zeiv cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng diev oc. Yie maaih i joux waac yie oix gorngv bun fin-saeng diev. Da'yietv se laengz zingh fin-saeng diev Ka'lawei. Wuov zanc yie yiem Zingh Kamv sux nyei ziangh hoc aqv, yie mbuo biaux taux deic-bung, biaux deic-bung taux tengx wuov Yesu mienh, dongh naaic yie mbuo se mv sienx Yesu. Nqa'haav yie buatc fin-saeng diev mbuo dorh wuov Yesu nyei film wuov, Jesus Movie wuov, meih bungx bun yie mbuo yiem naaic sunx nyei mienh mangc. An jienv haav guaic ndiangx liuz naaic nzunc yie mangc taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic naaic bun yie buatc ei fuc haic, mbuoqc horngh haic nyei. Naaic nduov nyei mv zeiz gorngv nduov yiem tin-dorngh daaih fai maaih Tin-Hungh, maaih lingc nyei mienh mv haih hnangv naaic zoux. Mv baac wuov zanc yie mv sienx Tin-Hungh nor, yaac hnamv taux camv nyei mv baac mv mengh baeqc taux. Yiem naaic jiez gorn nduov bun hnamv deix taux naaiv sienx fim nyei jauv. Liuz nqa'haav yie duqv taaih suiv daaih naaiv taux Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc. Naaiv jiex gorngv nor, sienx liuz Tin-Hungh liuz, nqa'haav jiez gorn mingh zoux Tin-Hungh gong, mingh wuic fai mingh naaiv mingh wuov. Dongh yie mingh taux haaix ndau yaac buatc fin-saeng die caux fin-saeng maa daaih yiem wuov. Ninh mbuo naaiv, yie funx gorngv nor, yie hnamv daaih nor haaix ndau ninh mbuo yaac fanh Tin-Hungh nyei gong nor, maaih wuic nor, ninh mbuo daaih yiem wuov lorqc. Yie mingh mv nzengc, yie mingh deix baav hnangv oc. Hnangv naaiv wuic, mv gunv wuov domh mienh wuic fai, hoqc Ging-Sou wuic fai, bieiv zeiv wuic fai, fu'jueiv wuic fai, mienh lunx wuic fai, fin-saeng die caux fin-saeng maa daaih buatc yiem wuov. Aengx maaih yietc norm dorngx, yie buatc fin-saeng die zoux nyei nyungc zeiv longx nyei se, mv zeiz norm-norm dorngx ninh oix zuqc zunh doz. Mv baac haaix nyungc gong dongh ninh mbuo haih zoux nyei naaic ninh laengz zoux nzengc. Daauh dangh nor yie laaic duqv gorngv mingh haaix norm wuic haaix norm dorn zuqc fin-saeng die zuqc zunh doz nyei. Mv baac nqa'haav buatc nduov, naaic fin-saeng die naaic maaih deix naaic mv zeiz ninh zunh doz niaa. Ganh dauh daaih zunh doz nor oc. Liuz za'naaic jiez gorn bieqc hnyouv, buatc fin-saeng die nduov nyei, ndongc naaic nyei maaih sienx fim, yaac nduov nyei, mv nqemh haaix yiemc gong yaac buatc zoux nyei niaa, yaac mv maaih nduov ceng-hlo nyei fiem-fingx. Za'gengh buatc benx nduov nqa'haav doqc Ging-Sou mangc taux, gorngv Yesu gorngv taux, yie mv zeiz daaih bun mienh fu-sux yie, mv baac yie daaih fu-sux mienh nor. Yie siev maengc oc, weic nduov fu-sux mienh, bun mienh duqv njoux nor. Yie mangc buatc fin-saeng die nyei maengc naaic nyungc zeiv za'gengh nduov zuangv, zuangv nduov hinc taux Yesu nyei nyungc zeiv, bun yie buatc naaiv za'gengh nduov longx haic oc, mv maaih yiem mbu'ziex dauh mienh. Buatc naaiv fin-saeng die maaih norm nyungc zeiv naaiv, zuotc taux Yesu nyei nyungc zeiv. Naaiv bun yie, bun yie yaac oix zuotc jienv fin-saeng die nyungc zeiv zoux nyungc. Yie mv haih zoux mv duqv ndongc fin-saeng die. Mv baac nduov maaih dorngx yie haih zuotc duqv, haih zoux duqv nor yie oix jangx jienv fin-saeng die nyei nyungc zeiv, dongh meih fu-sux yiem, yie hiuv meih daaih nyei ziangh hoc naaic, yie maaih camv haic gorngv zienx. Yie laengz zingh meih zoux nduov nyungc zeiv bun yie, bun yie buatc nyungc benx nyei, yie mbuo gorngv nduov role model, meih benx dauh nyei role model. Liuz laengz zingh meih, tov Tin-Hungh beu jienv meih, hiuv duqv meih nyei buonv-sin ih zanc hei jienv njiec. Tov Tin-Hungh beu jienv meih baengh orn nyei yietc hnoi yiem jiex yietc hnoi. Yie mbuo hnamv meih, yie mbuo yaac buatc meih caux yie mbuo yiem naaiv baamh gen lauh nyei nyungc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh beu jienv, tov Tin-Hungh ceix fuqv.